Kɛ gɔaa. Ɛn tëëkɛ nɛy ti la thiec. Ti thiec ɛ wun ɛn, ŋa̱thdu i̱ ɛŋu? Kɛ kui̱ religion kä. Tin ti cop ti latdu, ti cop kɛ ɣöö Gatluak cɛ Kuoth cɛ jɛ ŋɛth. Kiɛ cɛ ŋɛth ti Kuoth ti thi̱n. Ya, jɛn ɛ la min go̱o̱rä dee lar yɛ. Ala ɣän cä rɔɔdä gua̱th jɔk completely. Kä tɛrɛn ti kam Kuɔth Baibol kä kɛnɛ Cɛytan Baibol kä. Ɔ kui̱ kɔ cä ŋa̱c ɛn ɣöö ɣän cä rɔ lath kä tɛr mi tuɔɔk gua̱a̱th mi cän ti thi̱n. Number one, Tɛr tuɔɔkɛ kam nɛɛni da̱ŋ rɛw gua̱a̱th mi thilɛ ram mi ŋäcɛ. Cɛ tuɔɔk kä nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ nyieny nhial kiɛ cikɛ gua̱c nhial, ci ram kɛl, ci ram mi dɔ̱ŋ yuɔr piny. Ci ram mi dɔ̱diɛn Mi ci raan yuɔr piny, cɛ lɔ ben kɔɔr kɛ jiath. Ŋäcɛ jɛ ram mi ci raan yuɔr piny gua̱a̱th, ci raan yuɔr piny thi̱n ɔ, te raan thi̱n. Yuɔr ni jɛ gua̱a̱th mi te raan thi̱n. Cɛ woc nhial lo̱kɛ jɛ nhial kɛ ɣöö jɛn i̱ ci ciaaŋdɛ jiääk cɛ yuɔr piny. Ram mi cɛ yuɔr piny ɔni, cɛ lɔ ben kɔɔr kɛ jiath. Cɛ raan ben jiök ɣöö nɛnɛ jiath ɛmɛ, Cu jɛ nyɔt, cu jɛ cam. Gua̱a̱th mɔ min cɛ jiɛɛn, cɛ thuɔ̱k ruac kɛn raan. Ci ram mi ca yuɔr piny mëëdan cɛ ben. Cɛ raan mi jiök jiath ɛmɔ gɔaa. Bɛ wi̱cdu lɛp mi wi̱i̱ wä cam. Ci raan ɛ cam. Ci raan ɛ cam, ci ram mëëdan ni no̱o̱ŋ jiath, ci raan mi jiök ɛŋu ci jiath cam. Cɛ raan juɔc raar i̱ kap. Cɛ ram mëëdan ni cɛ yuɔr piny mëë cɛ päl nhial kɛnɛ näk. Cuɛ päl thilɛ mi cɛ lɛlɛ. Kɛ ji̱n ci raan bi nyɔk ɣɔm nɔm. La ci dueer karɛw. Mëë cɛ ji̱ raan cieŋ cɛ rɔɔdɛ kuay ram mëë ca juɔc raar i̱ kakä. Ci dueer cikɛ ŋuan. Mi ci dueer ŋuan ɔ, ci Kuoth i̱ yuran piny, cɛ decide wä bɛ na yi̱k näk. Cuɛ decide, cuɛ mɛn näk, ti ruäni ti di̱i̱n kɛ gaat, kɛ gaat i̱ tiani, ti ti ta̱a̱rkä, kɛ gaat i̱ pay dap, wäni kɛn i̱ ti di̱t. Cuɛ päl gɔl wut kɛ kɛl. Cuɛ ram mëëdan i̱ cɛ yuɔr piny, mëëdan i̱ ku dueer ram wä lɔ no̱o̱ŋ, cuɛ nyɔk päl. Cuɛ ni diaal rɔ yɔk näk. Cu rɔ dhi family kɛl. Cuɛ bi nyɔk tuɔɔk. Ci duet dit kä wec mi cɔal i̱ Sodom and Gomorrah. Cuɛ ji̱ Sodom and Gomorrah gaat mɛ mɛn, mɛn ni ŋu, mɛn ni nya liacni, cuɛ kɛ näk kɛn diaal. Cuɛ ram min dan i̱ tuɔɔk rɛy cuɛ nyɔk mi pɛlɛ jɛ. The worst of the history, the worst part of the history, Ram kɛl kä ruaadɛ jɛ ŋɔr bukɔ. La ram mi ci guac kɛn raan mi yur raan piny. Ɛ la Kuoth Baibol kä. Thilɛ mi ca mi liŋ mi ca gɔr ram kulɛ guac kɛ raan. Almost more than, almost kɛ 20,000 years, more than a million years, I mean. Sorry. Kɛ million years. Ram mi go̱o̱ny kɛ raan mɛ wac yuɔr piny kɔm na thilɛ mi ci mi rit. Ala ɛn te mɛ kɔn ku kɔn rely kä ram kɛl in gɔ̱r Baibol i̱ jɛn i̱ ci guac kɛn raan i̱ jɛn la disturb. Ala ku kɔn rely on one side source. Okay, mu kɔn kä thuɔ̱k kä analysis kä guic nath. Ala nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ kiɛ in ti tin da̱ŋ rɛw tɔ̱ mu ku kɛ exist. Cikɛ enemy to one another. In ti tin da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ nɛy ti ŋa̱r kɛn kɛ yiey nath. Kɛ ɣöö di ci kɛ rɔ näk ku kɛ lɛ näk ni ji̱ kɔrɛkiɛn. Mi ci ram mi wä jiɛn cɛ ŋa ku liŋ bi wä jiɛn bi wä näk. Mostly nɔŋ mi ci wä kuɛn i̱ Baibol ram mi näk na Kuoth Baibol kä. More than Cɛytan ku kɛ lɛ gua̱c. Nɔmɔ nyoth jɔw nɛ nɛ ti mi tekɛ diw. Ci ɛn kä my own analysis cɛ jek ɛ jok tok ɔnɔ. Ci ɛn gua̱dɛ.